Encuentros amorosos de una pareja joven que espera matrimonio. La abstinencia sexual es sagrada.